Sarupar constituency ke perlo Pitiadong LP School along Rongpli Chingrum Pet Pen Karbiningkan Kimi Indengpli Karchu Amai ke Pamanpon. Sona thaksi Aningkan Wang Ason Pitiadong LP School mate Balipathar along Rongpli Aradatum Chipangrum Pet si Karbiningkan Kimi Archu Ponlo. Bangso Karchu Amai along ke Chengsi ke Aluhi Chapachini Pensi Pangchenglo. Penadun thu ke Hor Arnampu Pen Klem me dame la pen Pirthe ke kon ke mon anta ke pasaijia phansi arnam along ahirchime chuhang pon hadak rongpli arong do la ke borlai hanse arong sot be arong jorteron arong lapen manik rong hang arong apen la rongpli ara tum ki duk kisung alam ta karbeng long kachari tuma phan chuni ripon jase met pet ke aningkan wang katalon katali bom labang so ningkan kimi aphan open stage na pieson te lapen honghari etum kachor klik ke phejo hongjai na pieson te pusi CEM ke hai Dr. Tiram Ronghang EM MAC MLA lapen MP tum phanta tuning report lapen halabang so amai ke chmem phuatum sangpi minuti tirangpi secretary lapen martha langni pi president atumta alang litum kinang ji anta pravjin pen nang pi ponasonte pusi CEM EM MAC lapen MLA lapen MP tumpan tuning report news text report divide 365 Karbi live ta pini dadak ni tum pitia dong nikan sek ko mone nikan mina le 1 tarik ko mane tarik sia ni palon ka talon along nitum rong pli arong asar ka chi tong ten ka chingwai ka chi than alam the putha alo nilitum non chingwai chingthai etpen aputha alo ko nilitum jomade chokli chu ni that nitum ke honghari aposi arong tin pen sitame la chorpi chu phiwa din adwana plot along nitum han nang pinai pusi ni na local MDC phanta chunungri lo lapen phuthak angsong CM phan tuliram long hang phanta nili chunungri lo la sinang drop chin pen nang pale ye phan nili tum chunungri par thupik lo ani kanwang ta nitum talon bom lo klem bom lo sitame ladak yonata sengkan ki mikar chu long sitame ni tung open station ta ve kusi long le thak si poprong si ni do poti lahai sitame nang local MDC sita ni tum ham thap din pen la so open station nang pali ye phanta do open puthak i thelam the puthak dolang ni tum dak rong piang bong lang ki yun ki chok ki yun no ve ti ve ra ve ring ra ve lang ke he no pen joy ni tum chingnu thai ve ching thi thai ve lahai sitame local MDC bang nang lang pami pen ra ho ang song Tiram Rohang CM Apavitame report PC nilitum handak nang lang nang nili aprangta nilitum along khana hodai hutan nili report CPL lo ako puthot nota chunuri thile tholo lan sinali tum han chunuri si nili lam theng ton ko kal do ta Pita dong lo nilitum sengkan timi dibilake ningkan thilo timingan ke ningkan picok lo kasini tum kita tangan kami ni tum open state ka ve pena jani mani tum kai kita long liat hak son si ni tum chidi laten so pinso tum si kami nang bor idun ke nang bor idun los kami ni tum ke patil pi lake solo so tum si ka bor i ka patil pi pina masih ni tum asap ka siksak do chat laten ni tum rong si kami kirung kerek kami ni tum padupon korlo si kami kudoan kusi ni tum maningkan lang kami ceng konlo la sini li bange ni tum pan la MAC baidos kami kadom terang pi kami tum pan la open state nang pi ra ni tum ang se karchu kon thegji la sofa se chuning rilo la pen sar to diram rong hang sar pan kami sangpi kadom tim terang pi la kami ni tum pan kupu pensi la so open state nang pali pen ni tum pita dong arata ini kithe ma ining ciparong long po kesini ni tum kadom terang pi phan sal SCM tu diram long hang phan tanang khan pi po kesini ni tum mapake so den ridon lo